Lasi nanglitum BJP a-meeting ta nanglitum theklong tahai lo meme. Lasi APHLC a-meeting lapen BJP a-meeting akacheprek ke thepik. Nangtum langlo pulo tangte. BJP a-meeting along lapu helo. Nanglitum ta chini tahai po. Sorkar do donglo pusi netum komatsi sang kelongle ma, halatum aphan sang nangkethandun atum aphan pen chenglok, lapen ke job card apoisa nangkethandun aphan pen chenglok, longle apatta nangkepipe atum aphan pen chenglok, lahai atum aphan netum action che-enpo pu ningje ahe ke dei. Ningje ahe. Seta ilitum APHLC pen abang ke netum ningje khut. Lapen nanglitum aphan ningkan ko-an pen lone nangkethan asang pen chenglok, ahin ahin akaprek kaprek hemso amen pen tangka poisa nangkerun thap, lapen longle apatta amen pen nangchobai thap, lapen hala Jal Jeevan Mission pu longlele alang pen amen pen nanglitum aphan kopine nangpasolai thap do pulo tangte, nanglitum la, ilitum aphrang nanglitum korka, APHLC candidate lo, Kopili pen la Kursing Timung kehai lo, lapen pu Rensing Rongphar kehai atum do, alanglitum aphan nanglitum chethan dano, amen nangpi dano. Lake nelitum APHLC Central Committee pen abang ke akaprek kaprek constituency along ta nelitum langdunbomlo. Lapen lason athaksi rong atok ano kaprek kaprek a-constituency along ta BJP atum lason sang kethandun thap, akaprek kaprek poisa kerung thap lason do. Lapuson job card amen pen hala job card a-card amokha kethidun thap lahai do. Lahai anta nelitum hangpidun laplo, pelong laplo. Lasi nanglitum aphan seta nelitum APHLC pen nangkerapji ke lahelo. Non amat prapjin pen nanglitum aphan jongsi la non nangkereji achiklo pen sang nangkethan thap akaprek kaprek lapuson nangkethan nangkehap do pulo tangte, nanglitum nelitum aphan nangthan dano. Lake nanglitum le kaphere nangji kali. Hala nangkethan thap, nangkeklem thap, halatum si kaphere nangji. Lapen pamo la ilitum organizing secretary ningjelo ke dei. Aron ateng pen pulo tangte ke jail si dam nangji lake. Lapen lapuson rat aphan kachongthui, kachenek, keduk kelak atum aphan langrop pen, kelu kelom arat aphan langrop atum aphan ke jail beng nangji. Lahelo. Lake jongsi lapuson keklem dokok pulo tangte, central government aphan pachinidet pulo tangte dei, council kejapon a-BJP a-leader along ethan aklem ekthe lake. Ahok alam ke. Rabun ekthe dei lake. Corruption minang lo ke lake. Lapen laso corruption jongsi kenem ladi pulo tangte, dak grassroot level pen ha council keja atum anta corruption akam keklem saidelo. Corruption akam klem saidelo. Kecho chonghu atum saidelo. Apotsi kenep labi pulo tangte dolo ladak. Lalo si nanglitum phere nangne lahelo. Lasi apor ta dolo, non baji 5 po yo. Kethan nangji alam an tame pamo pu Hanse sangho ta thanlo, Timung sangho ta thanlo. Lasi nanglitum arjudun peme tahai lo. Lasi neli arji pading-oi lo. Non nelitum kedam ta heloving lang. Lapen kaprek kaprek adim meeting ta dolang. Lasi sa ta junlongpo dei, la meeting jutdet te sa junlongji lala. Lasi neli kaprek alam nangthan-oi lo, muthe parnisi, irui aphrang, irui ta avelang bolo hadi, Diphu along, nim isi ning isi pu aron barim chingrum amei ahut Chief Minister, Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma vanglo. Nanglitum ta arjulong tahai lo. Lapen Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister alangli kaningje do, eson alam kaningje do. Alangli kaningje lapu helo, je BJP যদি আপোনালোকে ভোট দিয়ে, তেনেহ'লে পোহৰে পোহৰ। বুজি? আৰু APHLC যদি আপোনালোকে ভোট দিয়ে, নহ'লে গোটেই আন্ধাৰে দেখিব। Mane BJP aphan jongsi nanglitum vote pilo pulo tangte, akathe-ang loksi theklongpo. Lake Himanta Biswa Sarma si kaningje dei, Assam Chief Minister. Lapen APHLC aphan jongsi vote pilo pulo tangte, akangting lo nanglitum theklongji pu. Ingting kipo pu. Lasi mathadam prui prui pulo tangte kali pu meme he. Seta neli pu alam abang ke ahok alam si pu. Assam Chief Minister hedi, laso alam kaningje ke ahok alam. Kopi pulo pulo tangte hedi, BJP ke lake keche kebe atum asorkar mati ente. BJP nangcharilo pu pen kali kelong komatlo. Kebe keche atum kente. Council along ASDC dobom ahut kebe keche atum EM nangman me ke, MAC nangman me kente. Non BJP dobom ahut ke kebe keche atum kopilo, MAC nangmanlo, EM nangmanlo, ha? Contractor nangmanlo, sakuri nanglonglo. Akathe-ang loklo ke di, kebe keche atum ke. Seta APHLC jongsi pini pera bangbong jongsi council nangkacharilo pulo tangte hedi, kangtinglo lahai kebe keche atum ke kedo nangji. Latum aphan ke ticket pipe dai kente. Ako kebe keche ati, vote ke netum APHLC atum ke hang ta hang dam dei. adorkar ta ave. Avote ta nangne, lapen aticket ta nangpipe, lapen mo ilitum council charidet aphi ke development akam ta kebe keche atum aphan ke kipiji akam ase helo lake. Lasi Himanta Biswa Sarma ke kaningje alam ke lake alangli kaphere mek. Dak kebe keche atum do, latum mo aphi kedo sungkrungji pu aphan alam ke ahok lo lake. Council jongsi APHLC nangcharilo pulo tangte, ladak ke council along ke kelongji an a-scheme setame lake inglong aso aphansi pichotpo lake. Neli kaningje alam, komane atum matha tahai meme BJP atum. Komane a-Bihari, komane a-Bongali aphan, komane a-Kurja aphan, komane a-kebe keche aphan langselet arat pusi ningje tahai meme. Ta binong ke nening arlo, neli ning arlo ke neli ke majok akhei aphan kelangselet ave. Muthe dak ilitum Sixth Schedule along do ho, constitution along masi dolo. Ilitum la kitap pon tangte dak constitution Sixth Schedule angning ping koi along ketok ateng pulo tangte Karbi Anglong ke lake tribal area pusi tok ada. Tribal area, tribal pute inglong aso ahavar pu aphan lo. Pulo tangte ilitum kelong nangji longle ajakong pen chenglok, longle phelang ajakong pen chenglok, political ajakong pen chenglok. Ajat ahin setame ilitum inglong aso atum